шега тховса ца яздеш и Ӏийр йоций а хууш. Кхосса озийна Ӏад санна, са а дуьйлина. Ша цуьнгара ладоьгӀуш ларбина кост хаам, тӀаьххьара кхача а кхаьчна, дӀабийшира цо. Хала ма хеталахь ас иштта аларна, вас ма хилалахь. Соьгара хийла хьуна ца там беш хӀума а даьлла хир ду. КъинтӀера а вала суна. Ша хӀуьттаренна ца алахь, сан хьуна ала хӀума а дац. Делахь хьийза а ца деш, ма-дарра дӀаала лаьа суна. Суна ца веза хьо. Сайн сил дукха бе. Кхин хӀумма а ца оьшу-кх суна кху дуьненах. Сайна гергара дала хьан са бе. Тхевне хьалахьаьжира. Стогарш лесташ дуй хьажа. ТӀаккха яздира цо. ХӀара суна хьо евзина дуьне дац. Цхьанхьа юй хууш, мацца а цкъа хьан карор йолуш юй хууш. Ас даим эсехь кхаьбна йолу хьо. Суна хьан карийна дуьне ду хӀара. НеӀ ца тухуш, неӀсагӀа а хадош, сан сина хӀусам чу елира хьо олучул, хьо цу чохь хьалхе дуьйна а хилла хиллера аьлча, нийсох хир ду цундела. Хьан дега экъан тӀера йоза деша хууш со а хир вацара. Вист ца хилча а, ас хӀун боху хууш хьо а хир яцара. Вайшиннан син лаамашна хӀара дуьне сел готта а хир дацара, вайшиъ дуьххьара кху дуьненахь девзина хиллехь. БӀаьргашна гича бен, хьо гар дацахьара, набаро бӀаьргаш къевлича а, гуш хир яцара хьо.